Wendy Lloyd Williams ydw i, a dwi'n arweinydd tîm i Business At yn grŵp Llanfillomennau. Da ni yn cynnig cyrsia a draws Môn, Gwynedd, Conwy a Dinbych. Mae yna staff yn bob ardal i'ch cefnogi chi yn beth bynnag cwrs da chi'n cynnig. Da ni'n cynnig cyrsia yn gofal plant, iechyd a gofal plant a phobl ifanc i bobl sydd yn gweithio mewn cartrefi plant. Da ni yn cynnig cefnogi dysgu ac addysgu yn y gweithle, a da ni'n cynnig hefyd cwrs chwarae. Mae yr un gofal plant yn ar gael i chi o lefel 2, 3, 4 a 5, a'r un iechyd a gofal plant a phobl ifanc yn 2, 3, 4 a 5, a mae'r 2 gwrs arall yn lefel 2 a lefel 3. Rydyn yn cynnig cefnogaeth i chi sydd yn 1-1 os dyna beth ydych chi eisiau, a hefyd mae gennym ni dosbarthiadau nos lle ydych chi'n gallu dod i fewn i'r coleg, ond ar hyn o bryd da ni dal i gynnig dosbarthiadau nos dros platforms fel Zoom neu Hangouts, so mae'r dysgwyr dal i elwa o gweld ni a dysgu. Da ni hefyd yn cynnig sesiynau 1-1 sy'n siwtio chi yn yr amser sy'n siwtio chi weithio o gwmpas pobl ifanc a pobl hŷn. Dim llawer o faint di'ch oed chi os mae gennych chi ddiddordeb mewn wneud gofal plant o unrhyw faes sydd fewn i gofal plant, dewch ata ni a fydden ni gweithio'ch gwmpas chi. Diolch. So nes ti ddeud yma, Wendy, so mae pobl ifanc yn gallu ymuno syth yr ysgol hefo y ffrwd yma? Dyn nhw'n gallu ymuno yn 16? Yn 16 yn cychwyn efo ni i wneud lefel 2, oherwydd mae rhaid datblygu'r sgiliau a gwybodaeth am y maes cyn mynd i lefel 3, ond mae yna groeso i pobl ddod yn syth o'r ysgol yn 16 os maen nhw'n ffansi y maes yma neu eisiau rhoi trai arni. Ond nes ti hefyd ddeud bod pobl hŷn na hynny yn gallu cychwyn apprentisiaeth yn y maes yma. Oes neu gyfeiriad oed o gwbl? Os maen nhw'n dod i fewn ar lefel 3, mae eisiau nhw fod yn 18 oed, ac os maen nhw'n dod i fewn i iechyd a gofal mewn cartrefi plant, mae rhaid nhw fod ar lefel 5, mae rhaid nhw fod yn 19 y drosodd. Ie. So mae'n eitha hyblyg felly, a diolch yn cadw neb allan, mae yna agored i unrhyw un ymuno hefo'r ffrwd yna sydd yn beth reit braf. So sut mae pethau wedi bod yn ystod y misoedd dwytha yma, yn ystod y cyfnod clo yma ac ati? Os ti'n sôn dipyn bach amdan Zoom a Hangouts o bethau fel hyn, mae hynna wedi dod yn eirfa ail natur i ni erbyn wan. Mae'r ddarpariaeth yn edrych ar hyn o bryd? Da ni yn brysur, rhaid fi ddeud, a da ni dal i cymryd pobl ymlaen, dal i enrolio pobl. Mae dysgwyr sgynnon ni yn barod, yn ymuno, mae gen i galendyr bob wsnos, mae pobl yn dod i weld i dros Zoom unai bob wsnos, bob pythefnos, nes mae'n swtio nhw bod nhw eisiau bob mis, mae hynna'n ffain, ond y peth ydy bod nhw yn ymuno yn gyston. Dwi'n gweld pobl ella mwy aml na goni cynt, mae'n gweithio'n dda, cos dwi'n gweithio o gwmpas oriau y dysgwr, so os mae nhw eisiau bod yn neud rhywbeth gyntaf, rhoi plant i gwely, dwi'n dweud bod ni'n gorfod wneud hyn, ond da ni'n gallu bod yn hyblyg, a mae pobl yn licio y ffordd newydd ma o weithio. Ie, mae wedi golygu bod pawb yn newid i ffordd ac yn wel, cydio mewn technoleg mewn ffordd wahanol, ond hefyd mae pob peth di mynd yn hyblyg yn dod, dyna di peth, a mae'n neis rili mewn ffordd bod o'n gallu siwtio rei bobl. Ond bod yn bwysig hefyd, da ni yn dyna i gefnogi rheini wrach sydd yn ffeindio un anoddach, achos mae amgylchiadau pawb yn wahanol dydy mewn ffordd. Dwi'n ffeindio cyn i'r lockdown, o gynnu ni dysgwyr oedd yn dweud bod nhw ddim yn defnyddio'r cyfrifiadur ac yn mynnu sgwennu tystiolaeth gwybodaeth, a rwan mae hyn di gwthio pobl i ddysgu rhyw sgil bach arall, dim bach, sgil mowr arall, a maen nhw'n defnyddio lot o wahanol ffyrdd o gysylltu ac i rannu gwybodaeth a tystiolaeth. Ie, mae hynny'n beth braf i glywed, a fel yn dweud, mae o'n neis bod yna. Ond mae'n swnio yn rhywbeth sydd yn wahanol iawn i'r ysgol a gwrach i berson ifanc sy'n mond wedi cael profiad o'i haddysg hyd yma mewn ysgol. Mae'r ffordd o astudio prentisiaeth yn gofal plant yn hollol wahanol i beth ystod nhw'n yr ysgol, yndi Wendy? Mae'r ffordd yma o ddysgu yn siwtio pawb. Os da chi'n berson sydd yn mwynhau ysgrifennu, mae yna gyfle ysgrifennu. Os da chi'n berson sydd ddim eisiau bod yn y gweithle ac yn gaeth i ddosbarth, mae'n ffordd i fod allan yn y gweithle ac yn cymysgu efo pobl newydd neu ffrindiau newydd fath chi'n dweud yn y cyflwyniad. Ond mae yna ffyrdd eraill o hel tystiolaeth. Os da chi'n dweud
bod chi'n dyslexic, neu ddim yn mwynhau ysgrifennu, neu ddim efo hyder ysgrifennu hyd yn oed, fedra ni weithio o gwmpas hynna ac yn arsyllu chi i weld sut fath o sgiliau sgynnoch chi wrth i ni arsyllu, da ni'n cwestiynu i weld beth yw'r gwybodaeth sydd yn tu ôl i'r ymarfer, da ni yn gallu datblygu sgiliau o hyder wrth roed adborth sydd yn cefnogol ac yn helpu bobl step by step. A da ni hefyd yn gallu gweld be mae pobl yn neud yn y gweithle, siarad efo pobl sydd yn cydweithio hefo'r dysgwr, mae nhw hefyd yn gallu rhoi tystiolaeth ar eu cyfar nhw i ddeud pa sgiliau sgynnyn nhw, da ni'n derbyn hynna hefyd, a maen nhw'n cael dangos ffurflen damwain neu rhywbeth ac esbonio be maen nhw wedi gwneud, sut maen nhw wedi gwneud o, pam maen nhw wedi gwneud o, mae hynna'n cyfri fel tystiolaeth hefyd sydd yn sgoi gorau sgwennu am hynna i gyd.